FEPO ta presenta Dia Internacional di Derecho di Mucha. Mi nomber ta Lea y mi tambe ta conta. Derechonan di mucha ta algo sumamente importante, bueno especialmente muchanan cu problemanan di oido. Muchanan cu problema di oido tambe tin nan derecho cu mester worde respeta y e derecho aki ta caminda cu anan mester tin e capacidad pa por haci uzo di un bon scol, un bon guia riba tur tipo di sorto di tereno di e capacidad cu nan tin mester como mucha. Derecho di mucha ta bal semper y nos tin cu para duro, fuertemente pa asina e por ta algo cu nos como ciudadano lo por dona man y nos por sostene den tur momento. Ami kere pregunta. Mi nòmber ta Jame i i mi tambe ta konta. Mi nòmber ta Jeanberto Wernet, mi ta tata di Jean Wernet. Jean e ta un mucha ku ta BCCI. Nos muchanan ku ta BCCI tambe tin derecho riba un enseñansa di kalidat manera kualker otro mucha. No ku mester kore bati na portanan pa nan derechonan. Jean su soño ta pa bira polis. Nos muchanan ku CI tambe ta konta. Mi nomber ta Alina mi tambe ta konta. E mihó periodo di nos bida ta nos hubentut. Ami komo mayor ta desea tur mucha di tin e derecho pa un bon edukashon. Muchanan ta yena nos dia ku alegria i p'esei mi ta felisá tur mucha ariba Dia Internashonal di Mucha. Mi nomber ta Daniel. Mi nomber ta Oder. Nos mayor di Megan ta desea pa su futuro di mañan no lo wòrdu perhudiká pa via di su oido. Mi nomber Stacy tambe mi a gusta canta, baila, toca piano. P'esei, Stacy ta gusta scucha. Laga esei ta su derecho. Mi nomber ta Audrey y mi tambe ta conta. FEPO a presenta Dia Internacional di Derecho di Mucha.